Halo keluarga baru, apakah sahabat keluarga baru mempunyai balita sedang mengalami batuk tanpa dahak yang berkepanjangan? Sudah periksa ke dokter, reda sebentar tapi setelah itu kambuh lagi. Batuk dalam waktu sebulan tergolong lama dan harus diperiksakan ke dokter supaya dicari tahu penyebabnya. Tapi sebelum terlalu jauh, simak video keluarga baru kali ini ya. Karena kali ini kita akan membahas mengenai penyebab batuk yang berkepanjangan pada bayi usia 17 bulan yang perlu diketahui sahabat keluarga baru. Tapi sebelum itu jangan lupa klik tombol subscribe dan nyalakan notifikasi channel keluarga baru ya, biar kamu gak ketinggalan fakta-fakta unik seputar kesehatan lainnya. Bunda disarankan untuk melakukan pemeriksaan si kecil ke dokter anak lainnya apabila konsultasi dengan dokter sebelumnya kurang cocok. Ada beberapa kemungkinan penyebab batuk anak bunda, infeksi seperti pneumonia, batuk rejan atau infeksi adenovirus, asma, asam lambung naik ke kerongkongan, iritasi akibat polusi asap rokok, fibrosis kistik, dan lain sebagainya. Disarankan untuk membawa si kecil ke dokter. Pemeriksaan fisik dan tes medis menyeluruh seperti ronsen dada, tes darah, dan tes dahak dapat mengidentifikasi penyebab dan mengobatinya dengan tepat. Sebaiknya segera melakukan pemeriksaan karena sudah berlangsung lama dan tidak menunjukkan tanda-tanda membaik. Normalnya dibutuhkan sekitar 25 hari untuk pulih dari infeksi saluran pernafasan atas yang akut. Pastikan juga si kecil mengonsumsi dosis penuh yang diresepkan oleh dokter untuk mencegah infeksi kembali lagi. Nah, itu dia informasi yang dapat kita berikan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, share video ini ke teman-teman kamu ya. See you.